Ki ou pe fer? Mo pe bizin netwaye, Joe, parski lakonpagni pe vini, mo pe netway to lasam osi la. Parski bizin netwaye, konpagni pe vini. Me konpagni la vinn manz dan mo lasam. Ah, me se koumsa. Me be, isi la, ou pa bizin bengne anba, pa bizin lav linz, nanye, parski pa pou trouve sa. Non, non, liver la, se bizin fer linz. Mo pe mal la, van, se dimoun bizin. Joe! Deza, mo marye, mo lipie, mo marye aster la. Plezi ki li met so lipie la. Ale, dakor, mersi boukou antouka. Ciao, bizou, bye bye. Ale, ciao. Mama, me mo pe pare mo rob, kot mo ti sa, kouma finn met mo sapo traver, pe tin, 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 tin. Selman, atansion, pa konn ena tifi dan lakaz. Bizin fer reynion fami avan, mo anvi trouv so fami, mwa. Oh. Mo ser profeser leson sa, madam Florise. Eta! Enn vie belfi koumsa, e li pli vie ki mwa, sa fam la. Ma ki to pe koze? Ah, li vo mie res vie zan sa, Joe. Ah. Joe. Ma, ki to pe manze? Dokter pa dir twa aret manz disik? Manz disik, mwa. E mo konn to kari pe brile. Kout sa. Ah, gete, gete, gete. Sa premie manz disik la, sa. Ma. Joe. Manz disik. Joe, to'nn fini al pey lalimier, delo, kouran, tousala, degaze, parski partou pou ferme, nou pou pey lamann. Eh, relax, kan to per ki mo la, fini peye tousala. Kot to al labank? Mo pa al labank, mo fer sa online. Oh, Bondie, ki fer to fer sa, Joe? Me la, si inn peye, ou pa kontan, hein? To pa kone kan to kit, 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 kit lor portab, to met tou kod, sipa ki bann la pou hack twa lerla. La, zot pran tou to kas deza, mo ti ena enn tigit kas, mem pou zwenn lede bout. Kouma mo pou fer sa? Ma! Joe! Eh, aret invant problem. J'espère que cette compilation vous a plu. Retrouvez un nouvel épisode de Joe chaque dimanche sur TikTok et une compilation des épisodes à chaque fin de mois.